culito por la selva, acaban perdido, dado la chingada, y ya no quería ser culito, ya no quería. De esas veces que ya no quiero ser culito, ya no. Ya está hasta el culo de ser culo, ya. I wanna change forever. Quiero cambiar, ya nada. Dijo, Dios mío, ya no quiero ser culito. Listen to me. Y de esos días que de veras yo creo que Diosito andaba de buenas porque dijo, dime hijo. Hijo, ¿qué quieres? Ya no quiero ser culito, señor. ¿Y ahora qué quieres ser? Yo soy pajarito. ¡Concedido! Y ya estaba en una ramita el pinche. Ahí está. Y llegó otro pinche pajarito. ¿Ya ves cómo vienen enfrenando? Para no romperse los huevos, porque si no... Vienen enfrenando, y meten las patitas como si... Y se paró en la ramita, me dijo, ¿qué va, culito? Dijo, no soy culito. Eres culito. ¡No soy culito! Ah, no, puto, ¿y entonces qué eres? Soy pajarito. Eres culito, No soy culito, soy pajarito. Eres pajarito, a huevo, ¿no me ves? A ver, canta. Qué bonito.